2023 te accident bishi komti hoa ami khan dikhi paise, aro accident to saishe koile festive season te 55% para reduce hoise koina apuni khan ke Global Window para bi dikhai dise. Hoile bi itu bar 2024 January 20 joa kali rati around 9, 9:30 majote ekta dangor accident ekta hoise. Alto ekta ephale Jammu town para ahi thaka ekta para truck ekta parking kurina thaka Assam registration tate mari dise koise. Aro spot te maiki muri jaise aro driver to public khan sob ahi kena modot kuri kena with Jammu traffic police logot takhan tai laga body to ulai kena referral hospital te loi jaise koise, hoile bi jaan bachabo para nai. Aro etu nishina joa kali rati laga hadsa te innocent life duita murise. Ahibi ami khan etu laga opor te kinika ase detail olop sai sabo. To joa kali rati laga hadsa te duijon mora to driver juntu gari Alto cholai thakise, 31 years ase koise, aro tai laga gari te safar thaka maiki to 38 years ase koina ami khan khobor paise. Aro taijon to etu Jammu town te thaki koina ami khan huni pai ase. Joa kali rati laga hadsa te innocent life duita jaise. Dimapur Traffic Police, Jammu Traffic Police, Niuland Traffic Police pra hotai etu highway te hushiar cholabole laga savdhan dikhai ase. Aro gari chola khan ke responsibilities bukhi kena cholabole la hotai koi ase. Highway te alag alag jaga te signboards bi hali dia ase ki etu Purana Bazar aro Jammu laga highway te drivers khan speed to 50 kilometer per hour etu laga opor nothabole laga savdhan sob te signboards di kena ase. Hoile public khan nuhune. Aro kunba jaga te to no parking di kena ase. Aro drive slow enika likhi na ase. Etu ekla nohoi kena highway area te parallel parking kinika rakhibo etu laga bi dikhai na ase. Hoile bi public khan nuhune. Joa kali rati laga hadsa kinika hoise ami khan kobo napare. Alto driver to ami khan public khan saise koile right pra bi overtake kore, left pra bi overtake kore. Aro para tak right side phane pra overtake kuribole laga hotai etu police pra koi ase. Hoile bi public khan khushi mushi overtake kore. Aro joa kali rati bi enika left side phane aha time te etu Alto gari pra yate parking thaka truck ekta Assam registration te mari dise. Aro enika innocent life duita to jaan khotom hoise. Public khan ke etu kobole mon ase ki rasta development bhal jai ase aro Purana Bazar to Chumukedima area National Highway 29 etu four lane juntu ase, rasta bishi bhal ase, smooth ase. Apuni taratari kam khan te birai ase pare, hoile bi jaan tu bishi important ase. Traffic police pra juntu apuni ke niyom di kena ase, etu khan follow kurile bishi bhal. Aro public khan apuni gari chola to responsibilities bukhi kena cholabole to apuni laga duty ase. Etu pra apuni khan sob hushiar cholabi aro etu highway te para tak traffic police pra juntu niyom rakhi dina ase, signboards khan rakhi dina ase, etu khan sai kena cholaile bishi bhal. Hoile dangor kotha to juntu yate truck parking thakise, ami khan khobor paise ki truck to yate parking rakhi dise, bon kuri kena driver khan to dusra jaga te rest kuri thakise koise. Hoile bi kotha ekta to etu truck laga piche bumper te as per the norms yellow reflectors hali kena thakise na thaka nai, etu bi ekta kotha ase. Ami khan akha kuri thakibo ki Jammu Traffic Police pra etu laga opor te chhanbin kuri ase koise. Ami khan jaldi etu laga opor te detailing police pra pabole laga akha kuri thakibo. Hoile public khan ke etu kobole mon ase ki savdhan cholabi, responsibilities bukhi kena cholabi. Etia karne imane. For more updates apuni sai thakibi Global Window.